السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فاميلي كين هردفتون كين كم نقافة يا قبل سنين نشا قويا برانكي ما كي رد لو فديما سو إزين نمو مساكنا كوشينار تيجي ثاني نايشو مي عرس جلسيتو برانكي ويرد لك إلى ربابي سو كان سنين جنا وانا مو كاميرا لويسا بكسينا غرقاهي أكسيتي وانا سنتات ولي الله سنين كان فيو ونو تكيزن ونوردفا سو يوتيوب كينا سبسكرايب وشون نغتنا سنين جا let's go guys now انا سنين جا كاميرا لويسا إدام سنتي جو كاميرا لويسا دي كانت في كان شخص يجو نبقى كاميرا مولته من هذا كنا صوتي سير معكوش لبو لبيك كنت ما كده ويه ما ورا ودي ما بتلبو بشام في مي ما انت تكوار دي ننزورها لفن ننزورها ما انت كويس جدا لفن ننزورها دي لا لا فتيمو ما انت هتيو لفن تكوار ننزورها ما انت هتنيو كده دمو بيقول لفن ننزورها بسم الله الرحمن الرحيم ما انت هتي فكر لبو يبسا دي لبو ما هي يعني بدي لبو انتينا هيك بيدن لفتي ما انت هتي لبو فكر يا الله لبو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ويا نبي لا تأخذه انتر دي وجوان انتر دي وما ما كده بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض نغبي يبسا كده عارف prank lo kudo la kamera kita ni ko wala se prank da ma kuis just the prank masih kok dulu bakal dia mesti kuis lobo rifatti iya mesti ini guarda sì prank da kuno la kamera wallahi jijir سي يبسا يا ربي سبحان الله bakal dia يبسا سكينة
والله لما تزنقروا بقى ديو أنور رفدير بصح أنا ما أتحدث تسجيل كاسة كنت والله بالله كنا كاميرا لسه فرانك شو تعرف أجو بس تاني sorry masihnya masya Allah bakal disga bakal sama dia masihnya baru kasih اسمه bakal lama tersinggung bodoh orangki وأنا أكني أنا ترفع أنا تبيهش iya bakal di وأنا كان أنا في والله العظيم Karena سونا bodoh. عايش بيجي أفتي يا دي جرتا ay karena bodoh tinde mau cara bakal di faham gimana ini situ ibsara perangki dalam kemenangan mau tentu lagi ini bakayan arti mas perangki seratin dalam ini tersakal Maksudnya, Masya Allah kurang nanti bantu. ما أنا أقول دوبا Ay, nanti tolero, Masya Allah. ما لك الزنا شيء أنا سيدي مو Waktu nak saya siapa. وهذا أنا كيس أيش دي ما سيدي Jinin nazarnya. شو ده في دي سر أقول اللي استدوا كم نقوله بل ما أنا حاسس الدين في جبر أصلي يا مرافي بر قول في ليفتي اللي رامر دي بر ميلاني في بتشا بر أصلا اللي فات والله لازم نبو يا دي هاي تكاي شو نسير سلكو سنجري يا دي والله بك أنا أقول لهم ياكم والله رفتشون عمل لي نهي سامبان كان يرفد والله كمالي بقى والله بدونه Sorry, ini masih. والله مرانكي bisa مرانكي نقولي Guys, kami itafu berangkir. Ay, لا kalau إله إلا الله tindirin lama ti usaha prank ko na na fajette. Sigare. Prank ibsa ko dette jo. Prank ibsa to jadette. Agora ja surat beja juro na amte. كاميرا لما كم كم دويشتي أنت ما خدرة تريسي Softi rambar ejitter. هاي Softi aja ta fakkat. لا إله إلا الله تقولي أكن هاي سفرتك Ibbe fulle garu yaadu manna. Dete ne garu ina garra. أرنا يا Softi fakkatar. يا نيوريان لا إله إلا الله محمد رسول الله قوتي وانتن رخاء Guys, ana yaw pranking ke laga ture. Haganuma ina aga kayero bra devenuti hojile bra kambra kana chachalu na no chenne ga hojile chachalu YouTube kana subscribe gochu jabe su inda ga tana sin jacha hundum tike sanu mati ke san mati ken akatatan abdi سبسكرايب قدا شير قدا na next time demo asumani mal jetta yoga fi debi إيه gaafachuu barbaadan يا komantii jalatti fatoo dadhabne fatoo san jalatti gaafii deebiin gaafatan sanaan tarreessanii nun immoo viidiyoodhaan hojjenne gaafii isaanii deebisan jechuudha. هذا بريد هذا أكسو مو وان دبر Dhaggeeffadheera dhugaa. هاي أكسو ما بك بيزان كيستي بك أين يسين داوتشيس يوجراتي بك يسين أركوبر بادن يوجراتي أما بيراميدي كيسة يساسا هنسيني Yaa walumarraa deebine haaluma lallaalle jechuudha. جانا على سنلي كسما فرعون اللي لفي يساتلي حماته Dachee ولي Firaa'oonaa jirraa soo dhaqnee isin garsiifna. يو بربادن وانت يسين بربادن وانت بيزان كيستي أركوبر بادن يوجراتي كومنتي جدا نفكودا
dheenee isin agarsiisna jechuudha. Kan biraa ammoo yaa next video isin gadhiisnu irratti Saaladdin Al-Ayyubi masgida isaa jechuudha. Masgida isa hin taane masaraa Saaladdin Al-Ayyubi biyya Masrii qabatee Kaayiroo keessatti ijaaree asitti biyya kana ittiin bulchaa ture. Masaraa inni ijaarsisee jira. So masaraan sun waggoota 200 dura akkasuma masjida yeroo san ijaarame waggaa 200 dura ijaarame Muhammad Ali Pasha zamana Ottoman keessa kan ijaaramedha. So walumaa gala seenaa hedduu qaba. Keessa isaa maaltu jira akkam jira kanneen muluu isaa guutuu waraabnee jira. Kanaafiyyuu tolchee maal godhe isiniif gadhiifna. Next time eeggadha. Akkasuma warroonni akka kiyya immoo Saaladdin Al-Ayyubi jaalattan fiilmii isaa laaluun halkan torberraa eeydan bakka inni duraan taa'ee Ijiptiin bulchaa ture isin waraabeera isin laalchisaa jechuudha. waa hedduudha. Kanaafiyyuu waa hedduu laachi keessa shumarratti argitan viidiyoo marratti isin jira sochiin nu egaa. Galatooma ciao.